Tuir informasaun ne'ebé publika husi Ajénsia Dijitál Relijiaun no publika husi Renascença hateten, iha tinan oin Papa Francisco sei hala'o vizita ba nasaun tolu, hanesan Papua Nova Guiné, Timor-Leste no Indonézia. Nune'e mós iha Vatikanu, Santu Padre mós konfirma ona nia intensaun katak iha tinan oin sei hala'o mós vizita ba Iraque no Sudaun do Sul. Líder másimu Igreja Katólika Mundiál sei hala'o vizita ba fatin hirak-ne'e, tanba tuir dadus husi Nasoins Unidas hateten, instabilidade polítika, adiamentu formasaun governu, unidade nasionál no afetadu ba inundasaun, hodi rezulta ema 50 resin mate, no obriga moradór lokál kuaze ema 420,000 desloka ba fatin seluk ou seguru. Pontífise hala'o ona vizita ba nasaun 47, maibé iha semana ne'e sei adisiona tan nasaun rua seluk hanesan Tailándia no Japaun. Santu Padre nia viajen ba Ázia sei hahú husi loron 19 to'o loron 26 fulan ne'e, inklui pasajen husi Tailándia hodi halo enkontru oioin ho interrelijiozus. Iha Japaun, Papa sei vizita sidade Nagasaki no Hiroshima ne'ebé atinjida husi bomba atómika iha Funu Mundiál daruak, hodi halo orasaun ba pás no dezarmamentu nukleár.